Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарта чи лайӑх аттене палӑртрӗҫ. Конкурсра ҫӗнтерме ҫывӑх ҫынсем хавхалантарни пулӑшрӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин паттӑрӗсене халалласа лартнӑ палӑксене юсамалла. Пӗр кунта виҫӗ ӑмӑрту. Каҫалсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Чечняра тата Афганистанра пуҫне хунӑ ентешӗсене асра тытса спорт уявӗ йӗркеленӗ. Паха та шанчӑклӑ ҫул-йӗр тытӑмне йӗркелесси пирки республикӑри районсемпе хуласен администрацийӗсен ертӳҫисемпе ирттернӗ видеоканашлура калаҫрӗҫ. 2015 ҫулта Чӑваш Енри автомобиль ҫулӗсене тума тата юсаса ҫӗнетме 2 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Кӑҫал ку тӗлӗшпе пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫсем туса ирттермелле. Йӗпе-сапара хӑш-пӗр яла атӑсӑр пырса кӗреймен. Асфальт ҫул путӑкӗсене лачака тулать. 2015 ҫулта республикӑри ҫул-йӗр ӗҫӗсене пурнӑҫлама 2 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. 700 миллионӗ пурте усӑ куракан автомобиль ҫулӗсене тума, 150-шӗ ял тӑрӑхӗсенчи ҫулсене тума кайӗ. Канаш, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Красноармейски, Муркаш, Пӑрачкав, Ҫӗмӗрле, Елчӗк районӗсенче ҫул-йӗр строительствин ӗҫӗсем малалла пырӗҫ. Сывлӑх пурлӑхран хаклӑ. Ларура пӗлтӗрхи диспансеризаци пӗтӗмлетӗвӗпе сывлӑх сыхлав министрӗн ҫумӗ Татьяна Богданова паллаштарчӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, халӑх ытларах чӗре, юн пусӑмӗ ӳснипе аптӑрать. Анчах та хӑш-пӗр ҫынсем хӑйсен сывлӑхне тӗрӗслеме васкамаҫҫӗ. Чире вӑхӑтра тупса палӑртсан сывалма та ҫӑмӑлрах. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе кӑҫал 70 ҫул ҫитет. Ҫак хаяр ҫапӑҫусенче паттӑрлӑх кӑтартнӑ ывӑл-хӗрне Чӑваш Ен манмасть. Республикӑра паттӑрсене асӑнса тунӑ Хисеп хӑмисемпе палӑксен сӑн-сӑпатне пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Чӑваш Енре пурӗ пин ытла асӑну вырӑнӗ. Палӑксен 86 процентне юсамалла тата вӗсен тавралӑхне тирпейлемелле. Тепӗр 133 палӑка тӗпрен юсамалла. Иван Моторин премьер-министр ку тӗлӗшпе тӑрӑшса ӗҫлемеллине каларӗ. Республикӑри районсемпе хуласен администрацийӗсен ертӳҫисем палӑртнӑ ӗҫе ака уйӑхӗччен туса пӗтерме шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Николай Яковлев. Раҫҫейре кӑҫал чӗре тата юн тымарӗсен чирӗсемпе кӗрешмелли ҫулталӑк пулнине пӗлтернӗ. Ку енӗпе пӑхса хунӑ мероприятисене паян Сывлӑх сыхлав министерствинче брифингра сӳтсе яврӗҫ. Республикӑра пурнӑҫран уйрӑлакансенчен ҫурри шӑпах чӗре чирӗсене пула вилет. Сусӑрсен 30 проценчӗ те ҫак амака пула тулли пурнӑҫпа пурӑнаймасть. Ҫак чирсемпе тухтӑрсем хӑйсем тӗллӗн кӗрешеймӗҫ, шӑпах тӗрлӗ ведомство хутшӑнӑвӗ пӗлтерӗшлӗ. Унран ытла ҫыннӑн хӑйӗн сывлӑхне упрама вӗренмелле. Инфарктран, инсультран сыхланма йывӑрах та мар. Чи малтанах холестерин шайне тата юн пусӑмне хӑпартса ямалла мар. Тӗрӗс апатланмалла, хускану тумалла, пирус туртмалла мар, эрех ӗҫмелле мар, ытлашши тӑварлӑ ҫиме юрамасть. Чӗре чирӗсемпе кӗрешмелли программӑпа тухтӑрсен пӗлӗвне ӳстерме палӑртнӑ. Халӑха чир паллисем тата унран сыхланмалли майсем пирки каласа парӗҫ, инкеке лекнисене пӗрремӗш пулӑшу пама вӗрентӗҫ. Эрнекун Йӗпреҫ районӗнче пулнӑ аварире тата тепӗр ҫын вилнӗ. Ҫапла майпа ҫак инкекре ултӑ ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Кун пирки Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗн специалисчӗ Ольга Ермолаева телефонпа тӗплӗнрех каласа парать. Авари эрнекун нарӑсӑн ҫирӗммӗшӗнче 16 сехет ҫурӑра Йӗпреҫ районӗнчи Кӗлӗмкасси ҫывӑхӗнче пулнӑ. Рено Логан автомобилӗн 34 ҫулхи водителӗ хирӗҫ ҫул ҫине тухнӑ. Вуниккӗмӗш тӗслӗхлӗ ВАЗ автомашинӑпа ҫапӑннӑ. Руль умӗнче пулнӑ 22 ҫулти полици сержанчӗ, ун 23 ҫулти мӑшӑрӗ, вӗсен ҫулталӑк ҫурӑри хӗрӗ. Хӗрарӑмӑн 45 ҫулти амӑшӗ тата вӗсен 20 ҫулти паллаканӗ вырӑнтах вилсе кайнӑ. Ҫак машинӑрах пулнӑ 48 ҫулти хӗрарӑмпа Рено Логан водительне больницӑна илсе кайнӑ. Хӗрарӑм больницӑра тӑна кӗреймен. Авари тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Рено Логан водителӗ тӑна кӗнӗ. Авари тӗлӗшпе нимӗн те астуманнине пӗлтернӗ. Следстви комитечӗн, следстви управленийӗн, районсем хушшинчи следстви уйрӑмӗ уголовлӑ ӗҫе малалла тӗпчет. Арҫынна Уголовлӑ кодексӑн 264-мӗш статйипе ҫул ҫӳрев правилисене пӑснӑран асӑрхамасӑр икӗ е ытларах ҫынна вӗлернӗшӗн айӑплаҫҫӗ. Ӑна ҫичӗ ҫул таран ирӗксӗр хӑварма пултараҫҫӗ. Канмалли кунсенче Шупашкарта ӳсӗр водитель акци йӗркеленӗ. Ҫакӑн йышши пулӑм пӗрмай иртет. Водительсене маларах асӑрхаттарса хураҫҫӗ. Апла пулин те икӗ кун хушшинче 18 ӳсӗр водителе тытса чарнӑ. Вӗсенчен вунвиҫҫӗшӗ медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухма килӗшмен. Чӑваш Патшалӑх Канашӗн экономикӑпа политика, агропромышленноҫ комплексӗпе экологи комитечӗ черетлӗ ларӑвне Красноармейски районӗнче ирттерчӗ. Унта республикӑра инвестицисем илӗртессипе мӗнле ӗҫлени пирки калаҫрӗҫ. Красноармейски районӗнче ҫулталӑк каялла кирпӗч завочӗ уҫӑлчӗ. Вӑл республикӑри ҫурт-йӗр тӑвакан предприятисене строительство материалӗпе тивӗҫтерет. Унран ытла Красноармейски бюджетне укҫа-тенкӗ хывӑнать, муниципалитетра пурӑнакансен вара ӗҫ вырӑнӗ пур. Паянхи йывӑр саманара эпир курасшӑн ӑҫта хунӑ инвестицисем мӗнле усӑ кӳнине республикӑна, пирӗн бюджета, вӗсем мӗнле ӗҫленине. Паян кризис пынӑ йывӑр тапхӑрта ҫак проектсем ӗҫлени, конечно, мӗнле калас, ҫӗнӗрен шанчӑклӑх парать, что пирӗн экономика, пирӗн, значит, республика пуласлӑхӗ пур, ӗҫлекен ҫынсем пур, значит, эпир аталанса пыратпӑр. Хӗлле халӗ ҫынсем килеҫҫӗ, укҫине тӳлеҫҫӗ, продукцине, кирпӗчсене ҫитет ҫулла илсе каяҫҫӗ. Эпир вӗсене ответственное хранение тетпӗр, ҫавӑн пек ответственное хранение хуратпӑр. Вӑхӑт ҫитсессӗн, строй тума вӑхӑт ҫитсессӗн кирпӗчсене илсе каяҫҫӗ. Вӑл тоже пулӑшать. Мӗншӗн тесессӗн пурте пӗлеҫҫӗ, сезон ҫитет, кирпӗчӗ хакланма тытӑнать. Кирпӗч заводӗнче 150 ҫын валли ӗҫ вырӑнӗ пур. Вӗсем пилӗк сменӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Уйӑхри шалу вӑтамран 25 пинпе танлашать. Ялта пурӑнакансемшӗн ку ҫав тери лайӑх. Унсӑр пуҫне арҫынсем ҫемйипе пӗрле килӗнче пурӑнма пултараҫҫӗ. Никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Ялта паян Мускава, ытти регионсене ӗҫлеме тухса ҫӳрекен йышлӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расим Мухаметов. Канмалли кунсенче Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне халалласа Чӑваш Енре тӗрлӗ мероприяти иртрӗ. Общество пӗрлешӗвӗсемпе политика партийӗн хастарӗсем республика лапамне митинга тухрӗҫ. Тӑван ҫӗршыв, патриотлӑх, чыс тата ытти ӑнлавсен пӗлтерӗшӗ хальхи вӑхӑтра нихҫанхинчен вӑйлӑрах. Мӗншӗн тесен тӗнчере тӗрлӗ вӑрҫӑ-ҫапӑҫу тухнипе ним айӑпсӑр ҫынсем пурнӑҫран уйрӑлаҫҫӗ. Пӗрлехи граждан обществи ҫеҫ ҫак йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме пултарать. Ҫав тӗллевпе Шупашкарти республика лапамне политика партийӗсем, общество пӗрлешӗвӗсем тухрӗҫ. Вӗсене пурне те хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов саламларӗ. Нарӑсӑн 25-мӗшӗ пирӗн ҫӗршывра сыхлакансен питӗ пысӑк уяв. Ҫак уявпа эп пурне те саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп. Ҫамрӑксен тӑван ҫӗршыв историне пӗлмелле. Унсӑрӑн вӗсен ӑс-тӑнне пӑтратса историпе ҫыхӑннӑ пулӑмсене урӑхла майпа ӑнлантарма пултараҫҫӗ. Эпир хамӑн тӑван ҫӗршыва питӗ хытӑ юрататпӑр. Кашни ҫыннӑн тӑван ҫӗршыва юратас пулать. Хальхи ҫамрӑксем вӗсем пирӗн Раҫҫейӗн пуласлӑхӗ. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне халалланӑ митинга нумаях пулмасть Ставропольтен куҫса килнӗ Павел Тимошенко та хутшӑнчӗ. Ветеран кӑҫал 90 ҫулхи юбилейне паллӑ тума хатӗрленет. Регина Кубайкина, Расиль Мухаметов, Республика. Вӗсем ҫемье тӗрекӗ, вӗсем ҫут ҫанталӑкӑн черчен пайне юрату, хӳтлӗх, шанчӑк парнелеҫҫӗ. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне халалласа Шупашкарта Чи лайӑх атте конкурс иртрӗ. Унта мала тухассишӗн сакӑр арҫын ӑмӑртрӗ. Кунсерен шурӑ кӗпе тӑхӑнакан, галстук ҫыхакан пуҫлӑхӗ, хуҫалӑхра тӑрӑшакан ӗҫченӗ сцена ҫинче пӗлтерӗшлӗ мар. Ҫемьере те вӗсенчен кашниех чи малтан атте тата мӑшӑр. Куракансем конкурса хутшӑнакан кашни арҫыннах тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илчӗҫ. Вӗсене хавхалантарма тӑванӗсем те йышлӑн килнӗ. Вӗсем мӑшӑрӗсене халалласа юрӑ ҫырнӑ, сӑвӑсем шӑрҫаланӑ. Ырӑ та ачаш сӑмахсем кирек камӑн чӗрине те ирӗлтерӗҫ. Арҫынсене ҫӗнтерме ҫӑмӑлах пулмарӗ. Скакалкӑпа сикмелле, футбол выляса кӑтартмалла, ытти хӑнӑхтарусем те вӗсене аванах тарлаттарчӗҫ. Ҫав-ҫавах тӳресем виҫӗ ача ашшӗне Сергей Михайлова Шупашкарти чи лайӑх атте ят пама йышӑнчӗҫ. Регина Кубайкина, Республика. Тӑван тӑрӑхри паттӑрсене каҫалсем асра тытаҫҫӗ, сума сӑваҫҫӗ. Вӗсен ячӗпе тӗрлӗ ӑмӑрту ирттереҫҫӗ. Ҫак канмалли кунсенче Чечня вӑрҫин паттӑрӗ Иван Быков ячӗпе футбол турнирӗ, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ Георгий Чернов ячӗпе волейбол ӑмӑртӑвӗ тата интернационалист-салтаксене халалланӑ хоккей матчӗ иртрӗ. Ҫак куна Хирти Сӗнтӗр ял тӑрӑхӗн ҫамрӑкӗсем, аслӑрах ӑрурисем тилмӗрсе кӗтеҫҫӗ. Кашнинчех спорт уявӗ пулса тӑрать вӑл вӗсемшӗн. Акӑ кӑҫал та Иван Быков ячӗпе иртекен футбол турнирне хутшӑнакансем йышлӑ пулчӗҫ. Ку турнира ӗнтӗ пирӗн тӑхӑр команда халь килчӗ. Вӗсенчен ӗнтӗ Ҫӗрпӳ ялӗнчен, Янкасси, Кипеҫ, Сӗнтӗртен, пирӗн ялтан виҫӗ команда. Унтан Асанкассинчен Тимӗрҫкассисем килчӗҫ ӗнтӗ. Ҫак турнира ӗнтӗ эпир виҫӗ подгруппа туса вылятпӑр. Подгруппӑри ҫӗнтерӳҫӗсем вара призовой местосене уйӑратпӑр ӗнтӗ. Ҫавӑн пек пулса иртет пирӗн вӑйӑ. Шкул ачисем те сӗм-тӗттӗмччен стадиона тирпейленӗ. Лапама сӑрӑсемпе паллӑ туса хунӑ, юр кавире таптанӑ. Чечня паттӑрне сума суса ирттерекен вӑйӑ питӗ хӗрӳ пулчӗ. Ваня Быков шкул пӗтерсен пурте ҫара каятпӑр ӗнтӗ. Ҫарта вӑхӑтсӑр пуҫне хучӗ. 3 ҫул ҫухалчӗ, без вести тетпӗр ӗнтӗ. Вара 3 ҫултан тупрӗҫ Ваньӑна. Ҫав Ваньӑна илсе килнӗ хыҫҫӑн ҫак турнире йӗркелесе ларас тесе шутларӑмӑр. Ҫавӑнпа ӗнтӗ ачасем халь пирӗн 2015 ҫул, кашни ҫул ҫак мӗне ертсе пыратпӑр, тӑрӑшатпӑр ертсе пыма, чтобы ачасем спортивный пулччӑр пирӗн и малти ҫитӗнӳсем туса пыччӑр, ҫавӑншӑн тӑрӑшатпӑр. Хирти Сӗнтӗр хоккейҫисем те ӑмӑртӑва тӑрӑшса хатӗрленнӗ. Ҫӗрлечченех шайба хӑваларӗҫ. Ытти тӑрӑхри командӑсем те вӗсем патне ӑсталӑхне туптама ҫӳреҫҫӗ иккен. Ку катока эпир 2013 ҫулта декабрь уйӑхӗнче янӑ. Ну, малтан пӑр ҫинче вылянӑ ик ҫул, кайран кунта уҫнӑ. Халь пирӗн СССРта икӗ каток, Некеҫе пур кунта. Каҫпа улттӑра пуҫлатпӑр, каҫпа 10-11-ччен сан пек вылятпӑр. Кӑҫал кӳршӗ районтан та килчӗ Патӑрьелсем, вон Асаново килчӗ, Нӗркеҫ, основной Нӗркеҫсемпе вылятпӑр. Каҫпа Каҫалсем килеҫҫӗ, тренировка Нӗркеҫсем килеҫҫӗ, вот сан пек пырать. Пикесем те айккинче юлмарӗҫ. Вӗсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ Георгий Чернов ячӗпе волейбол ӑмӑртӑвӗ ирттерчӗҫ. Нӗркеҫри шкул вӗренекенӗсемпе студентсем вӑй виҫрӗҫ. Женский волейбольный команда килӗшет. Вӗсем питӗ вӑйлӑ выляҫҫӗ. Ҫавсене курнипе хам та волейбол выляс тесе шутларӑм. Час-часах эсир волейбол вылятӑр хӗрсемпе е пулать? Эрнере виҫҫӗ вылятпӑр. Хӗрсемпе кӑна мар, арҫынсемпе те вылятпӑр. Арҫынсене хӑш-пӗр чухне илетпӗр, хӑш-пӗр чухне выляса та яратпӑр. Нӗркеҫ шкулӗ ачисемпе эпир питӗ нумай ӳсӗмсем турӑмӑр. Спорт енӗпе ачасем пурте маттур, явӑҫаҫҫӗ. Вӗсемпе ӗҫлеме питӗ хаваслӑ, лайӑх. Уроксене те вӗсем юратсах ҫӳреҫҫӗ. Вот пирӗн уроксем пыраҫҫӗ волейбол, баскетбол, йӗлтӗрпе ярӑнасси. Ҫак уроксенчен ачасем пӗрре те юлмаҫҫӗ. Паян айтӑр-ха лушӑпа ярӑнатпӑр тесе тӑтӑшах лушӑпа ярӑнма тухатпӑр. Волейбола уйрӑмах юратаҫҫӗ. Уйрӑмах хӗрачсен командисем волейбола юратаҫҫӗ. Кӑҫал пӗлтӗрсенче вӗсем пирӗн чемпион районти чемпионсем пулнӑ хӗрсен команди. Кӑҫал та лайӑх результатсем кӑтартрӗҫ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Халӑх хушшинче ыйтӑм ирттернӗ хыҫҫӑн ҫакӑ паллӑ пулнӑ экономикӑри йывӑр лару-тӑрӑва пула ҫынсем хӑйсен укҫи-тенкине банка хывма васкамаҫҫӗ. Раҫҫей Перекет банкӗ вара шӑпах кризис тапхӑрӗнче шанчӑклӑ майсем сӗнет. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Банка укҫа хывни пурлӑха меллӗ тата шанчӑклӑ упрама ҫеҫ мар, лайӑх тупӑш илме те май парать. Перекет банкӗ яланах халӑхпа. Хальхинче те вӑл клиентсем валли тупӑш кӳрекен ятарлӑ акци йӗркеленӗ. Нарӑс уйӑхӗн 16-мӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн 16-мӗшӗччен Раҫҫей Перекет банкӗнче 100 000 тенкӗлӗх перекет сертификачӗ туянсан е вклад уҫсан ятарлӑ акцие хутшӑнатӑн. Укҫа-тенке ултӑ уйӑхран кая мар хывмалла. Ӑна валютӑпа та хума юрать. Акцие хутшӑнаканӑн 61 25 номер ҫине СМС-ҫыру ямалла. Ҫӗнтерӳҫӗ вара пӗр килограмм таякан ылтӑн катӑк ҫӗнсе илме пултарать. Унсӑр пуҫне акцире 3000 тенкӗ тӑракан 3000 сертификат выляттарӗҫ. Укҫа-тенке Перекет банкӗн кирек хӑш уйрӑмӗнче те хывма пултаратӑр. Раҫҫей Перекет банкӗ клиентсем валли тепӗр ҫӑмӑллӑх та кӳнӗ. Онлайн мелӗпе укҫа хывма тата тупрана килтен тухмасӑрах ӗҫлеттерме пулать. Ӑна валли чи малтан интернетпа Сбербанк онлайна кӗмелле. Ун хыҫҫӑн хӑвӑра кирлӗ депозит суйласа илмелле. Чӑваш Енре Перекет банкне шанаҫҫӗ. Унта хывнӑ укҫа-тенкӗ 40 миллиардран иртнӗ. Кӑҫал вара вӑл пӗр миллиард та 130 миллион ӳснӗ. Финанс тытӑмӗнчи йывӑрлӑхсем никама та савӑнтармаҫҫӗ. Перекет банкӗ укҫа-тенке шанчӑклӑ упрать тата тупӑш та кӳрет. Инфляци те хӑратмалла мар, банк процентсене ӳстерӗ. Перекет сертификатне туянас е вклад уҫас тетӗр пулсассӑн тӗплӗнрех Раҫҫей Перекет банкӗн сайтне кӗрсе пӗлме пултаратӑр.